Poilano chini kok tuma thumnai ro hamai mariwo chini tini je philbri sibri je chini kokbrok yasak soma salno tei chini ro je Ramchandra Ghat constituency ni bisingo sing chini kokbrok salno palale mani o chini kok tuma thumnai ro chini o phaiman jama bagai tai sing hamai mariwo jotto chini tipara sarangno lukurongno to phono hamjakdi tai thancha ka hindi je chini kokbrok salno kaham ka chini mani kokno kaham pe palai dei kaham kai tong thokcha thokai tong na bagai chin mani kong kha lai nang kuma kok chin tipra hastini je tipra sarangna mono ang koimung chini mo kokbrok sano kaham kai palai tong thokcha thokai thanglan ma bagai normo tidim bo jaga khlaija khamo panda chini mo panda khlaija chini Ramchandra Ghat constituency bisingo chini Baijalbari sabnal ni je nokhlawa singmo kokbrok sano sing palai lekha hasten lukurong tai kun kok sana hostel kurang mau kok kesana mau semua haidi soalnya sini mani kokno sadi sini mani kokno sidi sini mani kokno pirdi dari tempat sokak ke sini mani kokno sawit tam nih kayak sini mani kokno sini hani kok omono seng dokarno lalu korno kokno piri saran musuh nini sini mung ane sini mung kayak YTF General Secretary Central Committee bumung kai Dhananjay Dev Burma